Hello everyone, welcome back to my channel. Aji bi moi laga treatment tu kineka jai ase apni khan ke share kuribole karne moi aji aishe. First, moi laga treatment laga etu share nokura time te apni khan sob ke khushi pa ekta janai dibole mon ase. Aji tak moi bimar ase, moi dukh ase, ena koa time te kiman manu para moi karne pray kuri kena ase. Kiman manu para sob jaga te moi karne pray kuri kena help kuri kena aha para apni khan sob ke bishi khushi pai ase. Moikhan la family para toh apni khan ke dibole karne toh eku nai, hoile bi Isor para apni khan ke khotom nokura apni khan ke bless kuri dibo. Aro khali pray nohoi kena aro kiman manu financially help kuri kena aji tak help kuri kena ahi ase. Apni khan ke bi sob ke bishi khushi pai ase. Moikhan laga tough time te, sorry, moikhan laga tough time te apni khan para moikhan ke pray, khali pray nohoi na financially bi apni khan sob para eman help kuri kena aha para apni khan sob ke thank you so much. Isor para apni khan ke khotom nokura laga bless kuri dibo. Moi la husband moi jun para toh apni khan ke dibole karne eku nai. Hoile bi moikhan la family karne pray kura khan ke, moikhan la family ke financially help kura khan ke moi jun dibole nai, hoile bi apni khan karne moikhan para bi pray te help kuri ase de koina apni khan sob ke janai di ase. Etia tak moi la treatment tu start hua nai. Test kura time te ekta ekta test kuri kena ja time te time tu sob tate jai jaise na. Blood test, heart test, MRI, CT scan, khali etu kura time te pura time tu jai jaise. Time jai jaise, eneka kuri kena toh etu test te birai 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 kena eneka hoi jaise moikhan. MRI, CT scan khan tu result tu olaise, etu takhan para eku nidikhi, etu para first operation tu incomplete ase. Incomplete ase, tu tui aro operation, dui bar operation lobole lage, eneka koise. To operation tu asol tu aji Monday laga date takhan para di kena thakishe. Di kena thaka tu, are moi tu etu ki hisab para, oi doctor khan para sob jani kena ase, bhal biya tu takhan para kuribo laga takhan sob jani kena ase, takhan wrong ase, takhan ki ase koa bi nohoi, hoilebi moi dui bar operation kineka kuribo koina moi dui bar operation bi kuribo aro takhan etu test tu patai kena tate aro takhan etu ase na nai, tate bi spread kuri kena ase nai check kuribo, check kuri kena toh nathakishe koile bi radiation dibo, thakishe koile bi chemo khan etu khan dibo, eneka koishe. Etu moi toh operation kuribo, first time bi operation kurishe, aro second time operation kuribo, aro tate radiation chemo khan dibo. To moi toh kineka kuribo na, moi first operation kura bi moi etia tak bi bhal kura nai, etia tak bi bhal hua nai koina moi bishi kandishe, moi ena Isor ke bishi hudishe. Kineka kurina moi dui bar operation kuribo, hoi doctor khan para jani kena ase, hoile bi toh moi bhoi lage dui bar operation. Ama khan sob manu ase, kun kun hoile bi moikhan ek bar operation kuribole bi moikhan bishi bhoi kuri na. Aro moi toh ene bi bishi bhoi kura manu ase, bichi tak maribole bi bhoi kura manu. But eman sob test tu par kuri kena aha tu, every test kura time te moi kiman kandishe. Every test kura time te moi kiman mon bikhaishe. Moi kiman bhoi lagishe, moi para jani kena ase. Every test kura tu moi pray kurina moi kandi kena test kurishe. Moi eneka kandi kandi kena eneka thakishe. To etu test kura bi eman bhoi kuri kena kandi kandi kena moi test kurishe. To result te eku bi nidikha para takhan tu spread kurina thakibo koi kena takhan reoperation kuribo. How? Moi kineka reoperation kuribo koina moi bishi mon bikhai kena etu tu moi ekbar dusra jaga te bi ekbar sai sabo naki, hoi, tate bi operation kuribi eneka bi kobo pare na moi najane. Tate bi aro eneka same e kobo pare moi najane. Hoile bi moi laga satisfaction karne moi ekbar aro dusra jaga te jai kena ekbar sabo naki koi kena cancel kuri kena ase operation kuribole karne tu na. Etu para please pa moi karne pray kuri dibi, help kuri dibi. Moi laga husband, moi jun bishi tough time. Moi la husband moi jun bishi tough time te jai ase. Etu para morom para hoi sob manu para pray te help kuri kena ase. Etia bi pray te help kuri dibi. Aji 29 April. Aji sam te moikhan Guwahati jabole karne ticket kati kena ase. Etu para apna sob manu para moikhan karne pray kuri dibi. rasta khuli dibi koina pray kuri dibi. Husband moi jun bi fasting and prayer loi kena boi ase. Etu para apni khan para bi sob manu para eneka pray te help kuri dibi de. Moi laga etia eneka time toh moi eneka jai ase, eneka kuri ase koina apni khan ke share kuribole na, apni khan la prayer bi, sob manu la prayer ahishe koile toh eku impossible nai na, everything is possible na. Isu osor te toh sob possible ase. Etu karne toh moi apni khan ke biswas kuri na, aji bi moi apni khan ke pray ekta request kuribo koina aha ase. Moi la husband moi jun bishi tough time jai ase etia. Ekta bi eneka thik thik eneka kiba nai. Toh apni khan sob para moi jun karne pray kuri dibi, pray te modot kuri dibi. Aru bishi manu para pray te help kuri kena ahi ase, bishi moi jun ke modot kuri kena ase. Thank you so much, sob ke bishi khushi pai ase. Isu para apni khan ke bless kuri dibo. Etu para mota moi jun karne bi pray kuri dibi. Aji sam te bhuini, moi mota, moi khan tinjun te Guwahati jai jabole ase. Aru sai sabole karne tate doctor khan para bi kineka koi na, moi laga mon olop aram hobole karne eneka jai ase. Etu karne apni khan sob para help kuri dibi de, modot de koi kena aji etu kobole ahi ase de. Aru aji tak kiman manu para help kurishe, pray te help kurishe, financially help kurishe, thank you so much de. Aru moi laga further treatment apni khan ke update kuri thakibo de.